Dak kadokave Karbi Anglong arat thurpak pulote nangpipedet alam lo, nangpipo. ASDC ahut thurpaklo, nangchingkilo ke. Nangchingkilo seta hala kejapon a-leader si chokchedet laso ke. Compromise det ke. Jayanta Rongpi akai do compromise det ke. Non nangpacharjudun nang. Vivek masi la Jayanta Rongpi akai abang si compromise det. Neli Jotson Bey si kipulo. Lo kechetok ahut ta neli ta ingcham ta kali, oso ta kali. Hetanlo. Amat chini-erlo. Andolon keklemlo abang lo. Jail kejanglo. Erengsolo. Seta ha ketok sura abang ke alanglitum compromise det. Nangkejapon atum. Jayanta Rongpi helo ek nombor lo. Halatum abang si government pen compromise det amat ahemprek pelongledet. ये क्या तमाशा लगा रखा है तूने? ये तस्वीरें दिखाकर क्या साबित करना चाहता है तू? क्या साबित करना चाहता है तू? मैं साबित करना चाहता हूं कि तू कितना कमीना और गिरा हुआ इंसान है। आज मैं दुनिया के सामने बताऊंगा तेरा असली रूप क्या है। Kachepekeng nanglang dolang. Nangchepekeng serak si, itum la Sixth Schedule abang pangtang pimena po pu abang si mathalo. Hemprek long tongte ako seta, imena cherai kom thip anke, laso ajakong anke chiminai. A few moments later. Lasi Sixth Schedule longle pu kaningje abang ke lake nangkeche agent. Lasi Sixth Schedule longle pu kaningje abang ke lake nangkeche agent. देखिए, करते हैं मोहब्बत इनसे, सपोर्ट करेंगे, लेकिन मोहब्बत टू वे होती है सर। मोहब्बत दो जगह से चलती है, ऐसे मोहब्बत नहीं चलती। एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। 119 पे इतनी अच्छी पार्टनरशिप चल रही थी। ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। नहीं, ये हम यहाँ पे क्या करने आए? Non Elwin Teron ke pu neliphan nangthan ke bonta hini amat neli chininedet ready. Seta alangli kipu lahelo. Nelitum pulo kopisi nangli BJP along dodun bom nang mati ante nangli methang ta lake chokche pusi nangli ta pulo. Ante kopisi dodun bom nang mati. Nang ta ke livelihood jodi pulo nang ta Elwin Teron ke livelihood mane lake kecho nangkok ke ho pusi. Lake nang ta. Council arleng, ning-oi ningduk ariso ejang atum akong along kachiru kacharda drama si keklem pusi nangpudun. Lahenlo Elwin Teron dak chokche pu ne kejong abangtum abang ke. Drama keklem ke lake Elwin Teron si drama keklem. 2012 Karbi Anglong Autonomous Council election ahut, halaso ahut ke ASDC lapen PAPA pulo. PAPA pen si thurlo. PAPA pen seat nerkep hailo. Kap Nilip pen ta hailo. Kaprek kaprek ne ning ave laplo. Seta penang an atum bang kehailo, bang nerkep PAPA pen hailo. Elwin Teron nang kehai ke alangli ke Amri pen thurlo. Alangli ke PAPA ASDC along ta achiplo, Elwin Teron ke. Kilit abang lo la. Elwin Teron la achiplo, ASDC ahut ta achiplo, PAPA ahut ta alangsi achiplo. Kopi apotlo alang cheparemdet ke? Uphing Maslai si kehai ahut Congress. Uphing Maslai aphan chejordetlo ponte lake. Te la alangli ke Karbi Anglong arat akar-i ke Hemprek lapen Article 244A lapen ke PAPA lake rat atum si keparjapot, itum Hemprek lapen labangso kadokave accord bang pachunangpo pu labangso sentiment pensi rat kethur ahut Elwin Teron kopi apot cheparemdet? Alang chepahai ningje. Lake rat along isi drama keklem ke lake Elwin Teron lo lake. Drama keklem si cheparemdetlo lake. Thekprong lake. Elwin Teron hai maso dika. Chepahai he. Lasi alangli J.I. Kathar aphansi agent pu mati, keche agent pu mati. A-agent ke alanglilo. Laso PAPA regional party mo nangtangdetpo. Nangthedetpo, lasi latum aphan parem ningje neta inutlo pu alang sacrifice lo su. Lasi cheparemdetlo kente. PAPA remdetlo. Halaso ahut. Lahelo Elwin Teron kethe tani chokche ke. Lasi non alangli Karbi Anglong arat aphan pachini nangpo, Sixth Schedule workshop kebi, Lata APHLC leader atum aphan alang hanghe ke. Alang ta nanghangme. Oh. Ahokpet abang ke. Eta la bang nelitum patin delo nanghanghe dera choklo. Oh. Alangtum apar nelitum si Sixth Schedule ke alam ke rat aphan kethan aphrang lo ke. La isi lo. Ta isi abang le helo alang pulo 1969 aningkan ke thetan Sixth Schedule a debate lo pusi alang ipu mati. Debate lo. Halaso a debate ke alang ipu abang ke Article 244A lapen ke Sixth Schedule. Article 244A aphan, abang ke rat aphan chongthuidetlo pulo, aphi Sixth Schedule abang si nangpo lapen Sixth Schedule arlo pima laso ateng si dopo pusi alangli hadak YouTube along alang keningje do. Ta choklo. Te Sixth Schedule ajoine pensi 1969 pen non 2024 an ke laso Sixth Schedule ajoine pensi Karbi Anglong lapen Karbi Anglong arat tumi kerenglo mati ho. Lapen alang isi ningje dolang. Sixth Schedule long live, long live pu di. Long live. Sixth Schedule long live pu keningje J I Kathar. Lake keche agent ma pu ta alang hadak kepu do. Sixth Schedule long live pu kepu atum an. Song Sixth Schedule long live pu kaningje atum an. Lake keche agent ma pu ta alang kaningje do. La isi lo, lake atumi kaningje alam lo de. Arnisi aphrang kaningje alam abang le helo. Alang hala Karbi Anglong Live a channel lo kaningje. Haladak kaningje laso lo. Khasi Hills Autonomous District Council, Garo Hills District Autonomous Council, lapen Jaintia Hills District Autonomous Council. La-an ta bang amethang customary law aron pensi bang chesemarlo. Lapen haladak ateng bang cheklem long komi kalo, lapen hadak a-court atum bang revenue ta chiklo 3 crore, 4 crore ta longlo pusi alang dak kaningje. To choklo ta mesenlo. Lapen council alam ta alang pinpurlo. Council along ta non akehai Tuliram Ronghang asangho lapusi klembomlo pulo. Alang lason ningjelo. Lasi alang isi kaningje ta dolang, Sixth Schedule hemprek longle ako. Hemprek longle ako ke non ko Sixth Schedule ke itum Karbi lapen Inglong aso aphan nangkerai. Labangso aron pusi itum Sixth Schedule abang pangtang nangpo pu alang kaningje do. Lake ningjevek alang. Elwin Teron ningjevek. Lasi alang kaningje ulta phulta hako. Atumi kaningje abang ke Sixth Schedule long live pu kaningje atum ani lake keche aso pu ta pu. Keche aso agent. Keche aso agent pu ta alang. Lasi alangli rat aphan constitution alam thanji pute klardak pen thanlo. Lapen isi dolang. Debate kevangve lake drama ason pusi alang pu mati di. Debate along neke dang cheklangkle, lake drama ason chot klemkle pu. Athe netum aphan komatlo nangkangsai pu pusi pu mati. Elwin Teron alamthe lapen J I Kathar alamthe aphan komatlo kangsaipo. Lake ha Delhi pen vangvelo. Oh, Chief Minister, Prime Minister, Home Minister vangvelo lake. Ladak amethang akhei aphan, amethang alongri aphan komat kaningje abangsi ahok. Lapen constitution ateng pen komatsi ahok kaningje khei lapen longri aphan kachinghon alamthe kaningje thip. Halake rat si ingsaipo. Di, lake rat si ingsaipo lake. Elwin Teron amethang chingsai nangnelo. J I netum party APHLC a president J I Kathar amethang chingsai nangnelo. Lake rat si ingsaipo lake. Te alangphan, alang kopisi netum aphan nangkangsai abang ave. Komat nangkangsaipo, alamthe kosonsi alang kaningje longpo. Non ke alangli Delhi University along Pol Science kede pulo. Honours pulo, political science hiri pulo. Seta non Karbi Anglong along ta Pol Science Honours kaporhi atum dopiklo. Alangli ason athak a political honours kaporhi atum ke dopiklo nonke ego delo. Lasi komatlo nonke Sixth Schedule alam kachinidetpo. Sixth Schedule apar ke kethepik kali lake. Joni kaporhi nangtang un. Alangli Karbi Anglong arat akethek avedetlo. Ne chotlo. Pusi alang ke chematha nang, ke chematha nang lo lama ke. Lasi lason la rat aphan langre abang ni Elwin Teron akai. Rat aphan nangli ahok alam thannon, ahok alam le ningjenon, ahok alam le japonnon. Lahelo. Lapen dolang MOU. MOU kachetok. Oh. MOU kachetok 1995 1st April. Halake Karbi Anglong lapen NC Hills arat akar-i ke ahok tet ke MOU ke kali. Lake Hemprek. Article 244A si nangji pu ASDC movement ahut. Te kopi apotsi alangli halaso ahut MOU pu sign ronglo. MOU kopi apotsi kepasign ronglo, kobat abidi lo. Elwin Teron abidi lake. BJP a CEM a advisor Elwin Teron abidi si 1995 1st April MOU kepasign ke lake Elwin Teron abidi. Lake jong nangkok ke lake. Lahelo. Lasi komatsi agent lo pute lake government agent, Karbi Anglong arat aphan kepachingthur thedetnang. Lapen ke regional political party aphan kaita berthip nangpo, labangso abidi kiri ke lake Elwin Teron. Elwin Teron helo. Lasi rat atum labang chinai. Lapen ke alangli ke ningje dolang. Hemprek ke, oh, Sixth Schedule ke, lapen ke Hemprek ke nangne, Sixth Schedule si nangji pusi APHLC party atum ke rong than bomlo. Ningkan throk lo lake thang jok ta langle bang avelo, aning hang thanlo. Alangli ta chokchedetlo lake. Nangtum lasonlo lapulo puke media along vangve. Halaso ahut kopi pulo kevangve ke. Lasi netum APHLC political party pen ke netum ke Sixth Schedule anta chok puke netum pupe. Sixth Schedule anta choklo pu netum pupe. APHLC a party keseng 21 January 2019 aningkan pen netum slogan kehang, Hemprek longle TV atum sangse, lapen Sixth Schedule pangtang nang, lapen council along Sixth Schedule implement nangji puke netum ke la slogan ke netum lake kecheng slogan. Elwin Teron la anu beden ba. Konat laso ahut alang do. Nang arjulong den ba. Lasi Sixth Schedule ke lake council along kachariji aron chot lake. Council pute lake assembly kalilo mati, secretariat office kalilo mati lake. Lake isi a council along a secretary office chotlo lake. State a secretary office kalilo lake. Elwin Teron chinine den ma laso la. Lasi Hemprek ke nangpo. Hemprek longle ako itum Karbi akhei lapen Inglong aso akhei virdet na. Virdetpo. Longle phelang. Land right anta bang nangthilappo. Voting right anta bang non nangthilapsi council along EM nangcheplanglo, MAC nangcheplanglo, chairman nangcheplanglo. Lasi labang ke chokchelo, itum akhei virdetpo si itum Sixth Schedule aron pen le cheprotect nang pusi nelitum ke chesongbomlo. Guwahati High Court ta case pilo. High Court ta verdict nangpilo je council along chiklo jon throk aron semar do, chiklo jon throk angbong pen council aphan hukum pilo. Te kopi apot pini arni ta Karbi Anglong Autonomous Council atum labangso aron semar medetlo. Jongsi Sixth Schedule aron kethang na kali lake pulote court atum case kipi kecheng arni pensi nangdengdedetji. Ta pini ke Sixth Schedule ke lake ingtangrak binong apotsi court atum ta labangso case halaso aningkan pen nangdengdetlo lapen verdict nangpidetlo. Choklo, CEM Tuliram Ronghang atum pulo, netum ke dak pen lo elo pulo. Hadak si dolo. Governor a secretary aphan, governor along netum chingvai damlo. Governor secretary aphan hanglo governor abang, hadak netum along nanglelelang pulo. Konat ne file papatuelo. Laso file kepariji komatlo ajakong do. Karbi Anglong pen bangphli MLA do. La bangphli MLA atum hadak Guwahati Secretariat Office along lutdam un-e ma? Assembly along latum laso a file konatlo? implement nangpo pu latum ningje thekthedet ma? Ma ningje tong, kaningje kehaihe ma? Lasi APHLC aphan kalili kalanglang nangkebok ke hedi, lake sob lake angkur kave alam saidelo lake. Non netum APHLC a-party pen kedamtang BJP a-election, kedamtang MP election ahut. MP election ahut netum APHLC pen chedandunlo, netum constituency sirkep Karbi Anglong along nanghaidetlo. Constituency sirkep nanghaidetlo. Dima Hasao pen isi nanghailo, kep nanghailo. La along sirkep along kep nanghai pen apotsi non BJP atum do thekthe sang thekthe alangtum Sixth Schedule a-workshop lapen awareness kebi. 1952, 51 District Council kelong pen penang 2024 an ke ningkan 72 arta plenglo. Rat atum aphan arjunon. Lapen rat atum ta chimunthi tha. Komat a-political party council along kangni koso period a-party atumsi Sixth Schedule awareness kebilo. Sixth Schedule alam rat aphan kethanlo. Laso a-record langtha rat atum ta. Theklongle lake. Theklongle. Lasi non nelitum APHLC a-party pen Sixth Schedule othiplo. Council along Sixth Schedule aron pen klem nangji. Sixth Schedule ateng pen dak longle apatta anta council arideng si do nangji, longle anta council arideng si do nangji, bang aphan pilongle, laso aron ke semar pameka nangpo. Labangso keklem pen apotsi pini BJP atum aning kejangji. Itum labangso a-movement, laso Sixth Schedule a-movement lapen Autonomous State a-movement klembom pen apotsi alangtum aning nangkejangji. Lasi pini nelitum APHLC a-party lake rat a-party pinak apotsi Elwin Teron akehai alangli thekser reset council a-advisor, CM advisor anta kacheplanglo pu pen alangli kalili kalanglang alam alang kaningje abangke chokche pusi di pudam nangkokpo. Non 2026 ke MLA election lo. Laso MLA election lo alang Amri a-constituency pen nai BJP pen ticket kechohangdunji labangso akamatha pen dong APHLC aphan ke attack rat lo de, lata matha meme lo he. Seta labang alangli ning alam lo, alang thurni thurni ke. Puvoiphit seta non rat atum khei lapen longri kesung alam chini pameka pen kethur ahut alang rat aphan aning pabop ke Elwin Teron chokche. Lahelo neli pu kangtung abangke. Lasi non kevangjilang anta nelitum APHLC party pen ke arjap thippo. Lapen ke Sixth Schedule ateng pen council along aron semarsi keche kebe atum aphan longle pilongle nangpo. Keche atum aphan election a-vote pajok longle nangpo, council election. Lapen bepar beha keklem pen danglok ajakong. Lapen council pen kipi-un asakuri avoreng avarsai anta council pensi pinangpo, labangso aron abang semar nangji pu abangke nelitum ke klem thippo lapen ningje thippo. Lahelo. J.I. Kathar mate APHLC atum arong arong Sixth Schedule alam kethan nang ke kepachobei lapen ahok alam kethan kali pu labangso aputhak kopi nangli atum ahin pen nangvoi. Sixth Schedule alam nelitum rat aphan kethan, lake kethan tap kali lake. a constitution ateng pensi itum kethan. Constitution along kopima ketok, laso atengsi nelitum ke rat aphan kethan. Karbi Anglong a district arlo ke panchayat ke nanglut un-e, ladak ke. Di, Sixth Schedule a district pina ke panchayat nanglut un-e dak ke, puke Assam Panchayat Law alongsi tokdaklo lake. Dei, Sixth Schedule arlo kelut dam un-elo dak ke. Assam a panchayat atum hadak abang a system a district ateng along ke dak ke nang apply un-e pu ke Sixth Schedule arlo kelut un-e pu dak ke tokdaklo ke jo. Dak kopilo ketok ke ho. It shall extend to the whole of Assam in the rural areas except the autonomous district under the Sixth Schedule of the Constitution of India pusi dak ketok. Lasi laso Sixth Schedule arlo kelut un-e pu ke dak tokdaklo. Elwin Teron la theklongde mo. Elwin Teron, laso kitap chenam tha ho, la law kitap ho. Alang ke Sixth Schedule ke akenang avelo, non ke Hemprek nangpo pu ke di. Netum ke Sixth Schedule nangji, Hemprek nangji. Karbi akhei lapen inglong akhei virdet na, lasi laso Hemprek longle aphrang ke protect nangji itum constitution ateng pen pusi nelitum ke rat aphan kethan, lake ke nelitum ke chubai kali. Dak ketok dak lake de ho. Elwin Teron laso kitap pori de ho. Jongsi la chokche pulote ne ke case pidetlo. Elwin Teron case pidetlo la. Chokche pulo case pidetlo. Lapen autonomous Sixth Schedule. Sixth Schedule ke nangnelo, itum ke nangnelo. Karbi Anglong arat, Karbi Anglong, Karbi lapen Inglong aso arat nangnelo pura, pina pen Elwin Teron ningje noi to. Ningje dang. Itum nangnelo de Sixth Schedule ke pura ningje dang. La nangnelo ma nangji. Laso alam ke rat nangpangsai na. Kali ma la di. Elwin Teron aphan rat nangpangsai na. Nangliphan rat nangpangsai na. Sixth Schedule nangji ma nangne. Sixth Schedule akenang do ma ave. Sixth Schedule a constitution along toklo paragraph 20. Ilitum ke Hemprek le longlok pusita ilitum Sixth Schedule ke varno. Meghalaya state longloklo. Jaintia District Autonomous Council, Garo Hills District Autonomous Council, kethom a Autonomous District Council lo hadak. Te bang barphilo mate. Ihut isi kipu dolang. BJP lapen Elwin Teron atum dei. Haladak Meghalaya Autonomous District Council along neke bang keche atum hadak election thurdun long ke pu alam arjulong ne. Ta ke ningje avedet, Elwin Teron si ningje lake. Hala BJP a CM Elwin Teron hai. Lasi ningjelo. Itum Karbi Anglong arlo ta thurlongji. Kethurlongji kopi ahut koson do kethur lake. Kethurlongji ke. Lake constitution pensi lake thurlongji. Constitution along toklo 19 Karbi Anglong District Council along le aphrang pen Karbi Anglong arlo kedo atum ke ajat dak a-right dolo. Mo lo kasemar ahut, council aron kasemar ahut ke pathurlongji ta itum ning hang, pathurlongle ta itum ning hang lake. Seta haladak Meghalaya government atum bang halaso aron kasemar ahut ke bang pathur ke pathurlong aron bikoklo. Haladak ko-an aningkan pen hadak kedo barim atum abang ke pathurlong aron bikoklo. Itum Karbi Anglong laso aron semar nangkok tahai. Ba semar nangkokji. Bihari, Bengali atum, Nepali atum angtan pen ha kevang atum ta aphrang pen kevang atum aphan ke ladak itum vote ta pajok long nangkok tahai council election. District Council longle aphrang pen kevang atum aphan ke. Laso alam clear nai. Kopi apotlo laso alam pa-clear dei ke Elwin Teron. Lasi non itum ove kimi atum aphan kali kalanglang alam lahai nangthan abang itum nangkroikre lo niki. Lapen nangli nuvetsi constitution aron thekchot pu chemathari. Pini hajar hajar lakh lakh a BA kepass, MA kepass, doctor, engineer, lapen political science honours kaporhi atum dopik non. Lahai atum porhi thekthedet ma. Lasi nangli lamthe kopima kaningje, lake rat atum nang-ingsai bomlo. Lasi nangli methang politically ale aphan Longchot anta chok pu kachematha ke APHLC aphan kalili kalang lang lam arbok nangne. Lapen APHLC party pen nelitum constitution alam, rat aphan ahok alam kethan along ke nangli kalili kalang lang pamimi pu alam ke rat aphan pamanghu nangne. Lahelo.